Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Nak. Baa kaba, Mak? Lai sehat-sehat juo? Alhamdulillah, sehat, Nak. Anak baa? Lai sehat juo di rantau urang? Alhamdulillah, Mak. Baa rayo kini, Mak? Lah buek kue? Alah, Nak. Ndak ka mangicuik kue amak doh. Sakali satahun nyo. Lah bara macam kue tabuek, Mak? Banyak kue amak. Ado kue sapik, kue loyang, kue bawang, kue papan. Pulanglah. Eh, alah banyak kue amak yo. Baa ka pulang, Mak? Taun kini ndak bisa bana doh, Mak. Dek ikuik aturan pamarintah masalah PSBB. Apo lai, keadaan ndak mamungkinkan doh, Mak. Mudah-mudahan corona ko capek ilang yo, Mak. Amin. Oh iyo, Mak. Kirimkanlah kue tu ka siko, Mak. Jadi, besok amak suruah Uni mangirimkan. Eh, makasih yo, Mak. Alah dulu yo, Mak. Awak buek tugas dulu, ah. Jadi, Nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.